Bore da, a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth y bore yma. Jyst rhoi pethau i ddeud cyn i ni ddechrau. Bydd gwasanaeth ar dydd Sul 18 o Awst am 2:30, jyst i trwyddedu Alex Mays. Bydd hi'n y canon secundus newydd i ni, felly croeso i chi ddod i'r gwasanaeth i groesawu Alex. Ac heddiw mae yna lot o bobl ar gwyliau ac yn neud lot o bethau eraill. Felly mae Sam HR yn chwarae'r organ, felly diolch yn fawr iawn iddo fo. Ac jyst eisiau deud diolch i bawb oedd yma nos Wener a nos Sadwrn yn clirio ar ôl y cyngherddau. Roedd yna un ar nos Wener, Dafydd Iwan a Bwncath. Wnaethon ni fwynhau y cyngerdd yna, ac wedyn neithiwr roedd Cor Brythoniaid a Pedair yn yma. Felly diolch i bawb nath aros i glirio ar ôl y cyngherddau. A bydd te mefus ar 17 o Awst am 2:30, felly croeso i chi ddwad, ac bydd na tombola, dwi'n meddwl, felly os mae gennych chi rhywbeth am tombola. A dwi'n just edrych ar lle mae'r cor y bore yma, dwi ddim yn siŵr. Maen nhw'n dwad, dwi'n siŵr. Felly gawn ni ddechrau efo'r brawddeg yr wythnos. Y mae Duw yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drigiones yn darfod. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Y mae Duw yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drigionus yn darfod. Gan gynulliad allu y Cymun Bendigaid ar gogoniant y Dduw, yn baratôn gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn nawn ni ein tad tregarog, wedi yn cynnal gan addwynd o Iesu ein cyfaill, ac wrth weld yn bywydau o'r newydd yn llewyrch yr ysbryd bywil. Dad Nefel, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edfarhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom. Maddea yn i'r cwbl a eithebio, ac a roi ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni.
yr holl alliog ddiw, a drygar haw wrthych, maddau eich chwi a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Holl alliog ddiw, noddor pawb oll sy'n ymddiried ynot, nad oes dim yn nerthol heb o ti, na dim yn sanctaidd. Ychwanega ac amlhad y drigaredd arnom, fel y gallwn a thyn llwyawdwr ac yn arweinydd i ni, felly dreiddio drwy bethau tymhorol, fel na chollwn yn y diwedd y pethau tragwyddol. Caniata hyn o Dad mwyn Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. y Galatiaid. Garedigion, dyma rwyf ei olygu. Rhodiwch yn yr ysbryd ac ni fyddwch fyth yn cyflawni chwanatau'r cnawd.
oherwydd y mae chwantau'r cnawd yn erbyn yr ysbryd, a chwantau'r ysbryd yn erbyn y cnawd, a maent yn tynnu'n groes i'w gilydd. Fel na ellwch wneud yr hyn a fynnwch. Os ydych yn cael eich arwain gan yr ysbryd, nid ydych dan gyfraith. Y mae gweithredoedd y cnawd yn amlwg, sef peteindra, amhyrdeb, anlladrwydd, elunoddoliaeth, dewiniaeth, gweryla, cynnen, eddigedd, lludio, ymgyprys, rhwygo, ymgleidio, cenfigenu, meddwi, cyfeddach a phethau tebyg. Yr wyf yn eich rhybuddio fel y gwnaethom o'r blaen, na chaiff yr rhai sy'n gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas Dduw. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunanddisgybliaeth. Nid oes gyfraith yn erbyn rhinweddau fel yr hain, a mae pobl Crist Iesu wedi croeshoeli'r cnawd ynghyd â'r nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd ynddo hefyd, bydded ein bychedd. Clywch a'r bywyd i'n byd. Diolch a fo i Dduw. Gras a thangnefydd a fo gyda chwi. Gwrandewch yr Efengl Sanctaidd yn Ôl Sant Matthew. Gogoliant i ti, o Grist. Bryd hynny, dywedodd Iesu, ewch i mewn trwy'r porth cyfyng, oherwydd llydan yw'r porth ac eang yw'r ffordd sy'n arwain i ddistryw, a llawer yw'r rhai sy'n mynd ar hyd ddi. Ond cyfyng yw'r porth a chyl yw'r ffordd sy'n arwain i fywyd, ac ychydig yw'r rhai sy'n ei cael. Gochelwch rhag gai broffwydi, sy'n dod atoch yn gwisg defaid, ond sydd o'i mewn yn ffleiddiaid rheibus. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch chwi, a oddi ar ddraen y mae casglu grawnwyn neu oddi ar ysgall ffigus. Felly y mae pob coed yn dda yn dwyn ffrwyth da, a choed yn wael yn dwyn ffrwyth drwg. Ni all coed yn dda drwy'n ffrwyth drwg, na choed yn wael ffrwyth da. Y mae pob coed yn nad yw'n dwyn ffrwyth da yn cael ei thorri i lawr a'i bwrw i'r tân. Felly, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch chwi. Nid pawb sy'n dweud wrthyf, arglwydd, fydd yn mynd i mewn i dernas nefoedd, ond y sawl sy'n gwneud ewyllus fy nhad, ar hwn sydd yn y nefoedd. Dyma'r Efengl ein gwaredo. Gogoliant i ti, o Grist.
enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Ond mae'r Efengil heddiw yn sôn am giatiau. Mae llawer o rei gwahanol ac maen nhw'n cael eu defnyddio i lawer o bethau. Pethau gwahanol. Ond fe gefais i fy nhw'n i fyny yn ferch i ffarm. A cwyliwch fi, mae ffermwyr yn defnyddio giatiau i bob math o bethau. Roedden ni fel plant yn gorfod helpu dad i symud y defaid o un ffarm i'r llall. Oedd gas gen i hyn. A dwi'n cofio dad yn deud gyda'r noson cyn i ni symud y defaid wrth mam, bod y pobl drws nesaf, oedden ni'n gorfod mynd trwy'r ffarm drws nesaf i symud y defaid, achos oedden ni'n rhannu y ffordd yna. A oedden nhw wedi tynnu giatiau i lawr, a oedd hi'n mynd i fod yn anodd i symud y defaid. A dyma Ann y chwaer hynna fi mynd i'n gwlaen os yn honno a deud sy'n gilydd, na ni fod yn giatia. Hawdd, dim problem. A dyma fy chwaer y fi'n mynd i helpu. A dyma ni'n sefyll yn y bwlch y clawdd, hefo'n breichiau allan. Unig beth o'n i'n glwad oedd dad yn gweiddi, be da chi'n neud genod bach? Wel, dad bod yn giatia, de. Roedd dad yn chwerthu'n cyn gymaint fi ddiflannodd y defaid i fyny dop y ceia yn y ffarm drws nesaf, ac oedd rhaid i ni redag ar ei hôl. Gwersi fi, dwi'n mynd debyg i giat, a dwi'n mynd debyg i giat byth, diolch i Dduw am hynny. Ond mae ffermwyr yn defnyddio giatau i lawer o bethau, fel i gau y ceia i gadw y defaid yn saff, i gau defaid sydd wedi cael oen ac am ryw reswm ddim yn rhy hoff o'r oen bach. A i wahanu yr rhai oedd yn mynd i gael ei gwerthu, a dyna chi mond 3 ergraifft. Ac mae yna giatiau cul a mae yna giatiau llydan. Ond mae giatiau sydd yn cael ei sôn am yn yr Efengil yn wahanol eto, achos giatiau mewn bywyd ydyn nhw. Mewn bywyd, da ni angen dewis y giat sydd yn mynd â ni drwadd i'r llwybr iawn. Mae hwn yn rhywbeth debyg i fildio tŷ, mond 2 opsiwn sydd gynnwch chi. Bildio tŷ ar sand neu bildio tŷ ar y graig. Wel, pwy opsiwn fysa'r gorau? Wel, opsiwn 2 wrth gwrs. Mae angen sylfaen solid achos wneud cadw y tŷ yn sad. Os da chi'n dewis y llwybr a giat anghywir, ewnewch ei ffendio'n hawdd a fyddwch byth yn unig achos mae llawer eraill yn defnyddio yr un llwybr. Mae yn bwysig eich bod yn dewis y llwybr a giat iawn, ond does dim gwarant. Felly, mae rhaid i chi ddysgu gwrando ar y llais iawn. Mi wnewch gyfarfod pobl mewn bywyd sydd yn dweud eu bod nhw yn siarad dros Dduw. Maen nhw'n smalio i ofalu am y da i bobl Dduw ac i orfoleddu balchder Dduw. Ond cofiwch, mae'r pictiwr yn gallu bod yn dwyll. Mi wnaeth Iesu ei hun ddweud, fel da chi'n trio bildio bywyd iawn, ydy rhaid i chi fod yn wybodol am y perfwydi ffug, achos maen nhw'n tynnu eich tŷ i lawr. Fe all y dysgu sydd ddim i wneud hefo'r Beibl ddwy'n gobaith, llawenydd a tangnefedd, a dod â dryswch, dadritho ac ansicrwydd. Gwyliwch allan, felly, am y perfwydi ffug. Ond fe wnaeth Iesu ddweud wrthym sut i adnabod nhw. Yn yr Efengil Matthew pennod 7, adnodau 16 i 20. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch nhw, ai oddi ar ddrain y mae casglu gwranwyn, neu oddi wrth ysgall ffigys. Heddiw mae Iesu'n dweud,
Cerwch chi fewn drwy y giat cul, achos mae'r giat yn llydan, ac mae'r ffordd yn hawdd. Ond mae'r ffordd yma mynd â chi lawr y llwybr dinistyr, ac mae llawer yn mynd i lawr y llwybr hwn. Achos y giat sydd yn gul a'r ffordd yn galed, hon sydd yn dilyn i fywyd, a'r heini sydd yn ei ffeindio, toes dim llawer ohonynt. Yn y bywyd hwn, mond dwy ffordd sydd yna, felly drafeilio trwy ffyrdd hyn, ac mae'n anodd i ddewis. O beth mae Iesu'n ei feddwl? Felly mae bob coedan dda yn dwyn ffrwyth da, a choeden wael yn dwyn ffrwyth drwg. A mae pob coeden nad yw'n dwyn ffrwyth da yn cael ei thorri i lawr a'i bwrw i'r tân. Felly, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Pwy athrawon dych chi'n gwrando ar? Ydych chi yn ei ysbrydoli ei ffrwythau? Mae llawer o stormydd mewn bywyd. Does dim y gallwch wneud i'w osgoi. Ac mae nhw yn gallu bod yn stormys melleiniog, sydd yn codi, digaloni, bod yn ofnus a gwrthdrawiol. Mae môr a phechod personol, tyndru teuluoedd a thoriad clapog. Mae gwyntoedd o densiwn, diwylliant, pressure cymdeithasol ac mae cymdeithas heb ddiw. Mae hyn i gyd ar amseroedd yn clipian yn erbyn y wal yn ein bywyd. Mae hyn mor gyffredwn fi allwn ni gyd sicrhau bod ni gyd yn cael gwellhad o fynd trwy neu pepario am anwyldeb. Mae ysgrifennu pregath yn anodd. Mae rhaid i chi ysgrifennu y gwir ac mewn ffordd y gall pawb ei deallt. Mae yna ddipyn o bobl yn y gynulleidfa, a dwi yn bersonol. Pan y cerdded i fyny'r pwlpit yma, dwi'n teimlo ei fod yn anrhydedd mawr, yn enwedig pan dwi'n meddwl am yr holl bobloedd sydd wedi bod yma o mlaen i, cannoedd ar cannoedd o bobl. Tydw i ddim yn academig, felly dwi'n trio fy ngorau i ysgrifennu pregath syml a gyda gobaith bod pawb yn ei deallt. Fy nheimlad i ydy fod Duw yn dweud wrthaf i fod fel hyn, ac arno fo'n unig dwi'n gwrando. Mae pob pregath yn cael ei sgwennu a'i dweud i ddysgu a gyda bwriad, a'r gobaith yno bod pawb yn dysgu rhywbeth. Yn y ddwy giat. Mae'n mynd i fewn trwy'r giat llydan. Da ni'n mynd â chi ar y ffordd galed. Mae hyn yn cael ei ddisgrifio fel ei fod yn ffordd hawdd. Ond mae'n mynd i fewn trwy y ffordd cul, da chi'n mynd ar hyd y ffordd galed. Yn Groeg, mae'r gair caled yn cael ei dranslatio fel trwbl. Ella byswn ni'n deall yn well os fysa'i gair pressing yn cael ei ddefnyddio gan Iesu. Meddylwch os bysach chi yn mynd i dref awr hefo teulu chi gyd a'ch holl anifeiliaid, pwy ffordd fysa gorau gynnwch chi? Y ffordd cul neu y ffordd fawr lydan? Mae Iesu'n cadarnhau na'r ffordd haws, ond gall hyn eich gyrru i ddinistyr. Ond y lleill sy'n mynd i lawr y ffordd caled, maen nhw'n ffeindio bywyd. Felly mae dwy ffordd. Un yn mynd â ni i ddinistyr, a'r ail yn mynd yn hudo ni i fywyd gwell. Mae un yn hawdd ei ffeindio,
a llall angen chwilio amdano. Mae un yn hawdd a llall yn galed. Felly dewisiwch yn ddoeth, achos mae'n dibynnu ar hyn sut mae'ch bywyd chi, eich bywyd tragwyddol chi. Pwy ffordd nwch chi ddewis? Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd bopeth sydd. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd ynol rhyw. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr eglwys a greuwyd dy ogoniant. Gweddiwn dros archesgob Andrew, esgob David ac archddiacon David, a thros weinidogaeth fenyddiol Eglwys y Groes ac adeilon hon. Estyn i ni dy iachadwriaeth a thegni yng nghyhoeddi dy newydd da. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros ein cymunedau, y ganed oddgariad. Gweddiwn dros bawb sy'n bywyd bywydau bregus a phryderus yn ein cymunedau ac hyn o bryd. Estyn i ni oll dy ysbryd bywiol a thaionus ffyrdd. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Duw sanctaidd, gweddiwn drost y byd a greud gan dy gariad. Gweddiwn yn arbennig dros bobl ddioddefus Wcrên, Gaza ac Israel, gan erfyn am gyfiawnder a heddwch yn y gwledydd hynny. Estyn i ni dy dangnefedd ath gymod gweddnewidiol. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Duw sanctaidd, gweddiwn dros dy holl bobl, wedi ei creu ar dy ddelw, ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf, ac o'n cymuned ni. Fe gofiwn Dimitro, Ruth Charles, John Watkin Jones, Helen Lincoln a Bill Lovelock. Anadla anadl einioes arnynt, a dŵg iddynt dy drigaredd a thras. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Duw sanctaidd, gweddiwn dros yr rhai y gydym yn ei caru, ond na'i gwelwn mwyach. Gweddiwn dros yr rhai sydd wedi marw yn ddiweddar, yn ei plith. Kenneth Mian, Barbara Swindles, David Overall a Meggie Christie. A thros yr rhai y cedwyr ei gwyl goffa dyddiau hyn yn ei plith Neil Goddard. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywarched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysau trwy mewn tangnefedd a chyfodi mewn gogoniant. Gan unor gweddi a gweddiau Mair Mam Duw, deiniol ar holl saint, cydweddiwn, dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn,
mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Deiwn i'r fangrahon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deiwn i'r fangrahon a'r gwyn sy'n gneiddio. Gras a thangnefedd efo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist, ein harglwydd. Gan mai ef yw ein hach offeiriaid mawr, yn ryddhawdd o'n pechodau, ac y gnaeth yn offeiriadaeth frenhinol, yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n tad. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeinir nef, gyhoedd yn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl.
Bobmoliant a diolch i ti y gwir a'r biwiol ddiw, creuwr pob peth roddo'r bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelo honno a syrthio'n bryn o thogoniant. Roddwn diolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe hildiais i farwolaeth fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodiodd i wrth y meirw fel y bywyd ni fyw yn ddywef ac yn tai yn omninnau. Sancteiddia ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawd o'r Iesu Grist. Y nos y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd, a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, biwtewch, hwn yw fy nghorff a roddid drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe roddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywellid drosoch a thros lawer, maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoedd yn ddirgeledd y ffydd, bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gochmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist dy fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deion ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwyad y holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddi yn trostint a thras a thfendydd-nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint, e llawenydd di-derbyn hwnnw a addawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddywef, gydag ef yn ddywef, yn un dod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl alluog, yw pob yn rhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawd yn ni gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled y dernas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon in ein dyledwyr, ac nac arwain ni i bobydau, hyth y gwared ni rhag drwg, canis iddo ti o'r dernas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe'n cysegru ath ysbryd yn un corff, fel na fyddwn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dy lun, a'r acosadrwydd yn rhodd dy tangnefedd. Tangnefedd y bythol ddiw, a fo gyda chwi bob amser. At gadw dyn arian, rhan yn arwydd o dangnefedd.
Iesu o'n diw sy'n dwy'n ymaith bechoda'r byd, gwyn neu byd y rhai a elwyr i'w swper. Weredwr, nid oes yn deilwng eith derbyn, ond dywed y gael, a chaf i a chai.
Gras a thangnefedd a gyfo gyda chwi. Bydded i gariad Crist Iesu eich dwy'n ato ei hun, bydded i'w rhym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i orfoledd lenw'ch calon, a bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich blith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen.